Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӳп-ҫапа уйрӑм пуҫтаракансене укҫан хавхалантарасшӑн. Анчах хальлӗхе ҫынсем каяша уйӑрма хатӗр мар-мӗн. Республикӑра социаллӑ тӳлевсене ӳстернӗ. Ҫак улшӑну нумай ачаллӑ Пӑраскунсене те пырса тивет. Ҫичӗ ачаллӑ ҫемье 17 ҫул каялла Шупашкарта тӗпленнӗ. Кӑҫал республикӑри районсенче вунӑ футбол уйӗ тума палӑртнӑ. Вӗсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен хута ямалла. Каяша уйрӑм пуҫтарасси, ӑна уйӑракан станцисене хута ярасси, ҫӳп-ҫапа турттарнишӗн вӑхӑтра укҫа пуҫтарасси. Ҫак тата ытти ыйтусене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра ҫулталӑк ытла ҫӳп-ҫап реформи пырать. Регионти 21 яла хальлӗхе ҫак ырлӑх ҫитмен-ха. Сӑлтавӗ ятарлӑ техника пырайманнипе ҫыхӑннӑ. Хальлӗхе 14 пине яхӑн вырӑнтан каяша турттараҫҫӗ. Вӗсенчен 3 миллион кубометр ҫӳп-ҫап илсе тухнӑ. Каяша турттарнине видеосӑнавпа тӗрӗслеме те пулать. Реформӑн тепӗр тапхӑрӗ – каяша уйрӑм пуҫтарасси. Ҫӳп-ҫапа икке пайлаҫҫӗ. Тепре усӑ курмалли хатӗр-хӗтӗр, апат-ҫимӗҫ юлашкисем. Хальлӗхе ку пилотлӑ проект пулин те малашне пурте ҫавӑн патне ҫитмеллине палӑртрӗҫ ларура. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта 37 контейнер лартнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта – 9. Шел те, хальлӗхе ҫынсем каяша уйрӑм пуҫтарма хатӗр мар-мӗн. Ҫынсем контейнерсене пӑтраштараҫҫӗ е тепӗр хут усӑ курмалли ҫӳп-ҫап шутне мӗн кӗнине пӗлмеҫҫӗ. Ку енӗпе халӑха ытларах каласа памаллине те палӑртрӗҫ ларура. Ачаран воспитани пани кӑна пуль. Урӑх, урӑх курмастӑп нимле те, нимле май та курмастӑп. Эпир ача чухне малтан шкулта макулатура пуҫтарттаратчӗҫ, металлолом парапӑрччӗ. Вот халь шел пулин те ун пек ҫук, ачасене ачаранах вӗрентмеҫҫӗ. Енчен те пуҫтарнӑ пулсассӑн, тен, мӗнле те пулин парса хавхалантарнӑ пулсан ачасене вӗт-ха пилӗк тенкӗ те вӑл хавхалану. Ун пек пуҫтарнӑ пулсассӑн, тен, ачасем хӑнӑхса пынӑ та пулӗччӗҫ. Халӑх если пример кӑтартсан, ящикӗсене лартса парсан, кӑштах льготӑсем парсан, яланах тӑватӗҫ ҫавна. Детский парк Николаевра унта ковчег пур, за уголок. Вот унта этот акци ирттереҫҫӗ, мӗнсем параҫҫӗ, пырса панӑшӑн хутсем, этот, это всякие, этот вара мӗн параҫҫӗ, билет кӗрсе курма пултаратӑр. Каяша уйӑрма Ҫӗнӗ Шупашкарти станцине илсе каяҫҫӗ. Республикипех кунта турттараҫҫӗ. Ҫул картти тӑрӑх уйӑрмалли станцисем тата виҫӗ районта уҫмалла. Вӑрнар, Канаш, Патӑрьел районӗсенче. Вӗсене пӗрне те ҫӗклеме пуҫламан. Федераци хыснинчен уйӑрнӑ 49 миллион тенкӗ укҫапа оборудовани илнӗ пулин те ӑна хута яман. Ларура халӑха каяша уйрӑм пуҫтарас тӗллевпе хавхалантармалли мелсем пирки калаҫрӗҫ. Вӗсенчен пӗри вӑл тӳлеве пӗчӗклетесси. Икӗ контейнера уйӑрсан 7%, ытларах пулсан 10% таран. Ку енӗпе строительство министерстви ӗҫлет. Ҫывӑх вӑхӑтра саккун проектне хатӗрлессине пӗлтерчӗҫ. Олег Николаев проекта ҫынсемпе сӳтсе явмаллине палӑртрӗ. Халӑх шухӑшне тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Хальлӗхе каяша турттарнӑшӑн тӳлеме ҫынсем те йышлӑ-ха. Халӑх парӑмӗ 239 миллион тенкӗпе танлашать. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Паян наци телекуравӗнче «Правительство ҫыхӑнӑвӗ» программа эфира тухать. Кӑларӑм хӑни хальхинче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пулӗ. Кӑларӑма ертсе пыракан Елена Гальперина Олег Николаевпа вак тата вӑтам бизнес аталанӑвӗн малашлӑхӗ ҫинчен калаҫӗҫ. «Правительство ҫыхӑнӑвӗ» программа 20 сехет те 30 минутра эфира тухать. Социаллӑ тӳлевсене индексацилеме кӑҫал 2 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Вӗсене виҫӗ ҫул ӳстермен пулнӑ. Ҫичӗ ача ҫитӗнтерекен Пӑраскунсен ҫемйи те малашне ытларах укҫа илӗ. Вӗсемпе пирӗн корреспондент Татьяна Раевская тӗл пулчӗ. Анна, Изабелла, Элиана, Вениамин, Елизавета, Матвей тата Семен. Асли 17 ҫулта, кӗҫӗннисем ҫиччӗре. Шупашкарта пурӑнакан Николайпа Дарья Пороскунсен ҫемйинче ӗҫе тиркес йӑла ҫук. Хӗрачасемпе пӗрле арҫын ачасем те амӑшне тӗпелте пулӑшаҫҫӗ. Семенпа Матвей йӗкӗрешсем салатне те тӑваҫҫӗ, кирлӗ пулсан тирӗк-чашӑкне те ҫӑваҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулта Пороскунсене Ача амӑшӗн мухтавӗ орден парса чысланӑ. Туслӑ пысӑк ҫемьере кашниех музыка шкулӗнче вӗренет. Элиана малтанах хорта юрланӑ, унтан фортепианопа калама тытӑннӑ. Халӗ вӑл черетлӗ конкурса хатӗрленет. Веня скрипкӑпа калать пулсан, Лиза флейтӑпа, Матвейпа Семен гитарӑпа выляма вӗренеҫҫӗ. Не замедляй, в том же темпе идем вперед. Все. играем. Шупашкара Пороскунсем 17 ҫул каялла куҫса килнӗ. Пурӑна киле нумай ачаллӑ ҫемьене 2-3 пӳлӗмлӗ хваттер панӑ. Мы получили 3 пӳлӗмлӗ 2 хваттер илнисӗр пуҫне эпир шкулти апатшӑн та сахалтарах тӳлетпӗр. Ачасемшӗн пособи илсе тӑратпӑр. Ҫӗнӗ ҫул-и е урӑх уяв, хула администрацийӗ пире яланах уявсене чӗнет. Малашне тӗслӗхрен уйӑхсерен 10 000 ытла тенкӗ укҫа илсе тӑрӑпӑр. Паллах, улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Тин ҫуралнӑ пӗр ачашӑн та халӗ 400 000 ытла илеҫҫӗ. Мӗнле ан савӑнтарччӑр-ха кунашкал ҫӗнӗлӗхсем? Ҫемье пуҫлӑхӗ Николай Чӑваш Енри профессиллӗ мар хоккей лигине йӗркелесе пырать. Ҫавӑнпах пулӗ ывӑлӗсем те спортӑн ҫак тӗсне кӑмӑллаҫҫӗ. Пороскунсем пек 5 е ытларах ачаллӑ ҫемьесем вара Чӑваш Енре татах та пур. Социаллӑ тӳлевсен индексацийӗ вӗсене те пырса тивӗ. Олег Алексеевич Николаев Чӑваш Республикин министрӗсен умне социаллӑ тӳлевсене индексацилес ыйтӑва пӑхса тухма хушу пачӗ. Юлашки 3 ҫулта тӳлев виҫи пӗрре те улшӑнман социаллӑ пособисене пӑхса тухрӑмӑр. Чи малтанах ача-пӑчаллӑ ҫемьесене, ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗсене, ял тӑрӑхӗнче ӗҫлекен специалистсене, врачсене, учительсене тата ытти специалистсене тӳлемелле пособисене ӳстерме палӑртнӑ. Вӑтамран ҫак пособисен виҫи 9,4%.